Pernah dengar suara nyanyian dari pasir? Di beberapa gurun dunia, seperti Gurun Gobi, Sahara, dan Death Valley, pasir bisa mengeluarkan suara misterius saat tertiup angin atau saat orang meluncur di atasnya. Suaranya seperti senandung rendah, kadang mirip dentingan musik, kadang kayak suara pesawat. Fenomena ini disebut singing sand atau booming dunes. Ilmuwan percaya itu terjadi karena gesekan butir pasir yang ukurannya sangat seragam, ditambah kelembaban dan getaran alami dari angin atau gerakan manusia. Tapi, belum semua bisa dijelaskan. Suara itu bisa terdengar hingga ratusan meter jauhnya. Jadi kalau kamu mendaki bukit pasir dan tiba-tiba dengar suara nyanyian, mungkin itu bukan ilusi, itu gurun yang bicara. Menurut kamu, alam bisa lebih aneh dari ini?